Moireasdan. Rugadh Murchadh Moireasdan, no Teilgeo, ann an 1914, an dàrna mac aig Gladstone. Lean e athair a bha na ghobha, 's bha e ag obair anns a' cheàrdaich airson tro bhliadhnaichean a' chogaidh. Thòisich Murchadh air rainn bheaga a dhèanamh 's e glè òg. 'S ann mu dhaoine 's mu thachartasan anns an sgìre a tha gu leòr de na h-òrain a rinn e, mar eisimpleir, Òran nam Bobanan, Òran an Tobair agus na h-òrain a rinn e mun t-seann bhothan a bha air Lot Màiri Sìne, agus am bothan geal ùr a thàinig na àite. Tha an t-òran Am Bruadar a Chunnaic Alasdair air leth annasach agus glè eadar-dhealaichte bho na h-òrain eile a rinn e. Bruadar Alasdair. Chunnaic Alasdair a-raoir bruadar nach mìnich sinne. Nuair a laigh e air a dhruim, thòisich e ri seinn mar isean. Chunnaic e na cait ri danns, seann chat fireann a' cluich air trom. Tunnagan 's iad air parade, 's iad gu lèir a' dol tron drille. Chunnaic e a-null an tràigh bàta-càise le steam oirre, goirean cruaidh roinnt air bòrd, crùbagan is ròn na sgioba. Chunnaic e a' ghrian aig tuath, an àird an iar 's i làn de rionnag, craobhan mar a rinn iad fàs air an t-sràid is iad a' giomoc. Chunnaic e na coin le cloinn, caoraich bhàna le fionnadh, rodain 's iad a' cluich air pìob, 's iad a' strì anns an iodhlainn. Chunnaic e an crodh na laighe air an còmhdach le itean. Cha robh cluasan air an ceann, cha robh earball no cnothan. Mucan-mara measg an fhraoich, cearcan-fraoich air an spiris. A' chaora 's i ri biathadh lìon, 's an cailleach ruadh taghadh leacan. Chunnaic e a' chuibhle shnìomh, dol cho luath ri fear-millidh, 's i ri dèanamh leis an t-snàth, còta bàn agus briogais. Nuair a dhùisg e, thug e leum, 's ann a-null chun na h-uinneig. Nuair a chunnaic e mar bha, fhuair e faochadh neo-chumanta. Rinn e ùrnaigh mhòr ri Dia airson a mhìorbhailean uile. 'S bho nach robh an aisling fìor, chaidh e a-rithist